Malawi Today. Ndipo kupatsirani nkhanizi masana wanu ndine Owen Lupeska poyamba nayi mitu yake. Spikala wa nyumba ya malamulo lero wathetsa maudindo a nyumba ya malamulo. Tsogolo la anthu 14,000 omwe analembetsa kangapo mkaundula wa anthu oponya chisankho wa MEC silikudziwika. Sabata zitatu zatha nthambi yoona za anthu olowa ndi kutuluka mdziko muno zisakusindikiza ziphaso pomwe anthu tsopano ataya chiyembekezo. Mzamasewero bungwe la mgwirizano wa osewera mpira wa miyendo lichititsa msonkhano woyamba waukulu wa chaka chino chisanathe. Tsopano mverani nkhanizi mwatsatanetsatane. Spikala wa nyumba ya malamulo a Catherine Gotani Hara lero wathetsa udindo wa aphungu onse mnyumba ya malamulo omwe adalowa mu 2019 mpaka 2025. Mkalata Speaker Hara wati izi ndi malinga ndi gawo 67 ndime 1 la malamulo akulu a Constitution omwe amati nyumbayi ayithetse pa 23 July pokonzekera chisankho cha pa 16 September. Komabe iwati gawo 67 ndime 4 imati ngakhale nyumbayi ayithetse pakakhala zina za dzidzidzi mtsogoleri wa dziko atha kuyitanitsa nyumbayi kuti ikakonze zinthu zokhazo. Kale imeneyo ichokera ku ofesi ya spika ya nyumba ya malamulo olemekezeka Mai Catherine Gotani Hara MP. Kale imeneyi ili molingana ndi gawo 67 subsection 1 ya malamulo akulu a dziko lino imeneyi imafotokoza kuti nyumba ya malamulo phungu wa nyumba ya malamulo azasiya kugwira ntchito zawo pa 23 July mu chaka cha zisankho. Izi zikutanthauza kuti tsopano ndi kuti phungu amene anali a nyumba ya malamulo asiya kugwira ntchito yawo ngati aphungu a nyumbayi. Komanso tifotokoze kuti malingana ndi malamulo akulu omweyo a dziko lino gawo 67 ndime namba 4 akufotokozanso kuti ngati kungakhale kofunikira kuti nyumbayi ikumane ikhoza kuyitanitsidwanso ndi kukhala pansi kukambirana nkhani zokhudza zikuluzikulu zokhudza dziko. Mawu a Ayani Mwenye ofalitsa nkhani ku nyumba ya malamulo. Tsogolo la anthu omwe akuwakayikira kuti analembetsa mkaundula wa mavoti silikudziwika. Izi zikubwera pomwe komishona wa bungwe la zachisankho Alimbikani Kamlongera auza zodiya kuti anthu 14,000 omwe akuwakayikira kuti analembetsa oposa kamodzi ndipo nkhaniyi ili m'manja mwa apolisi. Mneneri wa apolisi mdziko muno apita kalaya wati sathirapo mlomo pa nkhaniyi pakadali pano. Kuchokera ku Blantyre nayo Emmanuel Chibwana. Funso loti chichitike nchani kwa anthu amene akuwakayikira kuti adalembetsa mukaundula wa voti kuposa kamodzi lidayamba kubwera pa msonkhano omwe adakonza ndi a Public Affairs Committee PAC mu mzinda wa Blantyre masiku apitawa. Lolemba lapitali pomwe bungwe la MEC limakumana ndi mabungwe omwe saboma nkhaniyi inavumbulukanso. Makomishona a MEC ananena kuti pali anthu pafupifupi 14,000 omwe akuwakayikira kuti adaphwanya lamulo polembetsa kuposa kamodzi. Komishona wa MEC Limbikani Kamlongera anati nkhani imeneyi adayitula m'manja mwa apolisi. Litawafunsa apolisi lolemba, mneneri wake apita kalaya iwo adati afunika nthawi kuti apereke bwinobwino uthenga kuti kodi nkhani imeneyi ili pati. Ndipo akalaya atawafunsanso kummawa kwa tsiku lachiwiri iwo adati nkhani imeneyi ayiyankha koma kungoti akuluakulu amene amapanga za izi ali m'misonkhano yosatha koma adalonjeza kuti pomafika masana alachiwiri ayankhapo pa nkhaniyi. Ndipo lero lachitatu kwayimbira foni akalaya foni yawo sakuyankha. Nkhani yokhudza kulembetsa kopitirira kamodzi yakhala ikubwerabwera kamba kuti poti ena akuona ngati izi zomwe zingachititse kuti pazakhale zovuta ndi zina pa tsiku la chisankho. M'malo mwa ZBS kuno ku Blantyre ndine Emmanuel Chibwana. Chipani cha Alliance for Democracy AFOD chati sichinachite nawo mgwirizano mwa zipani zina zakumpoto kwa dziko lino zapanga ndi chipani cha Democratic Progressive DPP. Mneneri wa chipani ichi Annie Maluwa
wauza Zodiac kuti zokambirana zokhudza mgwirizano pandale ndi zipani zina zotsutsa boma uli mkati. Iwo akufotokoza. Ngati Alliance for Democracy Afford tili nawo mu nkhani ya alliance imene ya Northern Region Bloc. Nde ife ngati chipani cha Afford mmene takhala tikunenera mbuyo mosemuja kuti amalawi tauza kuti kodi ife alliance tikupanga ndi ndani ndipo zikuyenda bwanji ngati chipani cha Afford. Chipani cha Afford sichinapanga chinthu mwa munthu mmodzi koma neki imenera ikhale basi ndikukambirana. Ndiye china chilichonse kwa zonse zimene zakhala zikuchitika mbuyomu zokhudza alliance ndi china chilichonse nchifukwa tidanena kuti amalawi azidziwa limodzi. Nde amalawi adikire pa alliance yonse azidziwa ndithu kuti kodi Afford kutani. Mafunso onse amene amalawi komanso umakhala muli nawo ayankhidwa ndithu mawali. Ane Maluwa, mneneri wa chipani cha Afford. Poyamba chipani chotsutsa cha Democratic Progressive DPP chalengeza mgwirizano ndi anthu komanso zipani mchigawo chakumpoto omwe akutcha Northern Alliance Bloc. Mmodzi mwa apampando a mgwirizanowu a George Chaponda wati cholinga chake ndi kufuna kupulumutsa amalawi ku mavuto omwe akukumana nawo kamba ka utsogoleri omwe ulipowu. Achaponda ati chipani chawo cha DPP ndiyo chili ndi mphamvu zosankha yemwe adza ime ndi mtsogoleri wake apita Mutharika. Mgwirizano umenewu wabwera kuti tilimbikise tikhale limodzi ndi ife a DPP pa chisankho chimene chikufika pa September 16, 2025. Pochita zimenezi aona mavuto amene ali mdziko lino ndipo aona kuti mavuto amene wakuti athe tigwirizane ndi DPP chifukwa mtsogoleri wathu Profesa Arthur Peter Mutharika amene ali ndi mbiri yabwino dziko lino yothesa mavuto ndi amene angasogolere pa nkhani ya mgwirizano ndi Northern Alliance. Komanso Northern Alliance akudziwa kuti amene anayamba kuchita zitukuko zambiri mpoto anali ya DPP, ndipo akudziwa kuti kukhala ndi mgwirizano ndi ya DPP zitukuko zambiri zizachitika ku mpoto. Ifukanso zimene zi manifesto yathu ya DPP. Ndiye tikaona nyungo yomwe tikulowa iyi ndi nyungo yomwe akuyamba kupereka kalata zawo mwachitsanzo mtsogoleri wa DPP Profesa Peter Mutharika akhakupereka kalata yawo lachisanuli yosunga kuti akuyima. Mgwirizano umene ukugwirizananso ndi kakhalidwe ka kujatimati running mate amene akutema naye. Nkhani ya running mate ndi ina ali ndi mphamvu imeneyo ndi Profesa Arthur Peter Mutharika. Alanganiza vaiwoka amene akakhala running mate kwawo. A George Chaponda, mmodzi mwa apampando a mgwirizanowu. Bwalo lalikulu ku Lilongwe lero likuyembekezeka kupereka chigamulo chake kwa Alester Maganga ngati akuyenda kuyankha mlandu kapena ayi pa mlandu omwe boma likuwazenga okupha Alan Whittaker mu Septemba mchaka cha 2023. A Whittaker omwe anali kugwira ntchito ku kampani ya Coca-Cola anapezeka ataphedwa mgalimoto yawo ku area 15 ku Lilongwe pa 20 Septemba. Amaganga omwe mbuyomu amagwira ntchito ngati wothandizira nduna yofalitsa nkhani ya Moses Kumkuyu anakana mlanduwu. Ambali ya boma abweretsa mkhoti mboni zoposa zinayi pa nkhaniyi yomwe poyamba inali ku bwalo la Chief Resident Magistrate. Kenford Mdima akutipatsa chithunzithunzi cha ku bwaloli. Ndili ku bwalo la milandu ku Lilongwe komwe mlandu wa Alester Maganga omwe akuwaganizira kuti akukhudzidwa ndi imfa ya Alan Whittaker ukupitirira. Lero zikuyembekezeka kuti oweruza milandu Zondi Mvula akhala akupereka chigamulo chake ngati Amaganga ali ndi mlandu kapena ayi. Ndifotokoze kuti poyamba akhoti anafotokoza kuti apereka chigamulo nthawi ya 10 koloko, koma kenaka anasintha kuti kupereka chigamulo kuyamba 11 o'clock, koma padakali pano kupereka chigamuloko sikunayambe pamene bwalo la milandu likupereka kaye zitsogozo pa milandu ina, komano oyankha milandu komanso mbali zina zonse zokhudzidwa ndi milandu ali m'bwalo la milandu kuphatikizaso atolankhani amene tikutsatira ungowafotokozera anthu kuti Amaganga anawamanga mchaka cha 2023 pamene akuwaganizira kuti akukhudzidwa ndi imfa ya Alan Whittaker. Alan Whittaker anapezeka ataphedwa mgalimoto yawo mkudera la area 15 ku Lilongwe mchaka chomwechi cha 2023.
Canford Ndima. Kuzomba marasta ali panja pa bwalo la magistrate komwe mzawa wina ammanga kamba kopezeka ndi chamba. Poyamba wotsatira chipembedzochi anakhamukira ku polisi ya Zomba komwe amakakamiza polisi kuti atulutse mzawoyu kamba kuti chambachi amafuna kugwiritsa ntchito pamwambo wokumbukira kubadwa kwa Haile Selassie woyamba. Monga momwe Rafael Mlozo akufotokozera, oganiziridwayu ampeza ndi makilo 5.7 achambachi. Chimene chikuchitika nchonena kuti tidakali ku bwalo la milandu la magistrate kunoko Kuzomba. Menda nene ambuyo muja kuti oganiziridwa ameneyi amtengera ndithu ku bwalo limeneli la milandu ndi apapa tidakali ku bwalo la milanduko. Chimene chinachitika nchoti anthu analowa mu bwaloli kumadikirira kuti mwina magistrate abwera ndiye mwina tsopano mwina kwa maola tsopano apapa pafupifupi atatu magistrate sanafike akungonena kuti abwera. Ndi tsopano apapa ambiri malasiwa atuluka panja. Chapo mpano anali ndithu ngati pamkumano mmodzi mwa iwo anayitanitsa ngasindo lakwisa ndithu ndi Rust komene chirwa chifukwa ali konkuno. Anayitanitsa marasta osewa kunena kuti akambirane kuti apita bwanji chitsogolo chifukwa nthawi imene amenera kudikirira ikuoneka kuti apitirira. Ndeti naamva kunena kuti mwina apite akatenge ng'oma, apite akatenge zokudya kuti mwina mwake azidikirira pa bwalo la milandu lomweli. Apa ndikunena apa ena ndithu atulusa mpira ayamba ndithu kumaponyerana kuti mwina nthawi izipita. Kanthawi kenaso ndinaona ndithu akugawirana zinthu zimene ndikhononera kuti mwina ndifoja amene kuti aliyense ndithu anaoneka kuti ambiri mwayo akusuta ndithu mwina akutayisa nthawi kuti adikira bwalo la milandu kuti lilowe. Ndi ndikhononera kuti ndithu pakala pano akudikirirabe kuti amve kuti kodi bwalo la milandu lilowa nthawi yanji komanso chichitike ndi yani bwalo likalowa. Rafael Mlozowa. Mukumvera nkhani kuchokera kuno ku Zodiac ndi masanano muli ndi ine Owen Lupeska. Tipitirire ndi nkhanizi. Sabata zitatu zatha nthambi yona za anthu olowa ndi kutuluka mdziko muno zisakusindikiza ziphaso pomwe anthu tsopano ataya chiyembekezo. Mzamasewero bungwe la mgwirizano wa osewera mpira wa miyendo lichititsa msonkhano woyamba waukulu chaka chino chisanathe. Spika wa nyumba ya malamulo lero wathetsa maudindo a nyumba ya malamulo. Tsogolo la anthu 14,000 omwe analembetsa kangapo mkaundula wa anthu oponya chisankho wa MEC sikudziwika. Popitirira ndi nkhanizi, kwa sabata zitatu tsopano ntchito zayima kulikulu la nthambi yona za anthu olowa ndi kutuluka mdziko muno kamba kavuto la network. Ena mwa anthu ofuna ziphaso zoyendera a Joseph Jim ndi ali nafe maluwa auza Zodiac kuti izi ndi zodandaulitsa akhala kuyendera koma osathandizika. Mneneri wa nthambi yona za anthu olowa ndi kutuluka mdziko muno a Pascal Zulu sanathirepo mlomo pa nkhaniyi. Koma ena atitsina khutu kuti vutoli ladza kamba kuti nthambiyi ikusintha makina ake. Chikondi Mphande ali ndi ripoti. Vuto la network ili lakhudza ofesi zoona anthu olowa ndi kutuluka mdziko muno zomwe zili ku Blantyre, Lilongwe, Mzuzu, Zomba ndi Mangochi. Iza kudza kwambiri anthu mwa mayenda mitundu italiitali kupita ku ofesizi kuti akapeza chiphaso choyendera. Ena mwa anthu okhudzika a Joseph Jim komanso ali nafe maluwa atiuza kuti kulephera kupeza chiphaso choyendera kwakhudza ulendo wawo wa bizinesi komanso wa ntchito. Iwo apempha akuluakulu kuti akoze vutoli mwa msanga. Mneneri wa nthambi yoona za anthu olowa ndi kutuluka mdziko muno a Pascal Zulu wati apatseka nthawi asanayankhepo pa nkhaniyi. Koma Zodiac yapeza kuti nthambiyi ikusintha sisitemu yake pamodzi ndi a NRB komanso mabanki zomwe zadzetsa kuchedwaku. Pakali pano ntchito yosinthanso uthenga wa ziphaso zoyendera kuchokera ku kampani ya e-tech system kupita ku Madra Security Printers ili mkati. Kuchokera mu mzinda wa Blantyre malo mwa Zodiac ndine Chikondi Niko Mphande. Kampani yogulitsa magetsi ya Eskom yati ikuyembekezera kukwaniritsa chilinganizo chake cholumikiza anthu 180,000 ndi magetsi pofika mwezi wa Disemba chaka chino kudzera mu ntchito yake ya Malawi Electricity Access Project MIP. Mneneri wa kampani ya Eskom Apirani Phiri
wati kufika pano escom yalumikiza kale magetsi ku nyumba pafupifupi 160,000 zomwe ndi 88% ya ntchito yonse. kuchoka ku Mzuzu nayo Toera Katswiri. Kampani yoona za magetsi mdziko muno ya Eskom yali kuyembekezera kukwaniritsa kufikira anthu 180,000 mu ntchito yake yolumikiza magetsi ya Malawi Electricity Access Project MEAP yomwe ikutha mwezi wa Disemba chaka cha 2025. Mneneri ku kampani iyi Apilirani Phiri wali kufika pano anthu pafupifupi 160,000 awalumikizira kale magetsi zomwe ndi pafupifupi 88%. Aphiri anati magetsi ndofunikira pa chitukuko cha chuma cha dziko lino, ndipo ndi chifukwa chake kampani iyi inakonza ulendo wa atolankhani ku Mzuzu kuti anthu apeze mwayi woti anene mmene ntchito ya MEAP yawathandizira. Tera mu programu imene ya MEAP Malawi Electricity Access Project anthu pafupifupi 160,000 panopo ndi omwe alumikizira magetsi. Mwa ena omwe awalumikizira magetsi kudzera mu ntchitoyi a Glory Chali ndi Aitna Ikamanga ari akuthokoza kamba kuti ntchito yolumikizira magetsi inachitika mwachangu ndipo tsopano ophunzira amatha kuwerenga usiku. Ndipo wina mwa omwe apindula ndi ntchitoyi Amapopa Phiri wali m'mbuyomu amagwiritsa ntchito makala zomwe zimaononga chilengedwe komanso kuba kunali kochuluka chifukwa cha mdima, zinthu zomwe zasintha pakadali pano. Pakali pano kufuta palibe tinagula kuti mahotipuleti tochipa iti phikira pa magetsi. Kumeneko mdimaso atha khangetetereza kuba. Ntchito ya MEAP inayamba mwezi wa Disemba mchaka 2022 ndi ndalama zokwanira $71 million yochokera ku World Bank kudzera mu boma la Malawi pofuna kulimbikitsa mphamvu komanso kupezeka kwa magetsi mdziko. Ntchitoyi ikulumikiza magetsi ku nyumba zomwe zili pafupifupi mamita 500 ndi matransformer. Malo mwa Zodiac kuno ku Mzuzu ndine Toera Katswiri. Mzamasero bungwe la mgwirizano wa osewera mpira wa miyendo lichititsa msonkhano wake woyamba chilikazikitsireni chaka chino chisanathe potsatira langizo la membala wa bungwe la FIFP Pro Desmond Maringwa. Amaringwa amene ndi mmodzi mwa akuluakulu oyendetsa mpira wa miyendo ku Zimbabwe akumana ndi nthumwi za bungwe la Football Players Association ku Blantyre kumene mwazina alangiza bungweli kuti liyitanitse msonkhano kuti osewera adzamvetsetse zolinga zake komanso lilembetse mkaundula wa boma kamba kuti limamenyera ufulu wa anthu amene akugwira ntchito. Ndi nkhani imeneyo tafika pamapeto pa nkhanizi masana wano, koma tisanasiyane tiwonenso mitu yake. Sipikala wa nyumba ya malamulo lero wathetsa maudindo a nyumba ya malamulo. Tsogolo la anthu 14,000 omwe analembetsa kangapo mkaundula wa anthu oponya chisankho wa MEC silikudziwika.